Et voilà le propos. 1 an plus tard, après avoir réparé le nid de poule de trottoir de pavé uni en je sais pas quoi, mais je me rappelle qu'ils l'ont réparé, malgré que ça a pris l'été au complet, plusieurs mois avant qu'ils le réparent. Puis à la fin de l'été, ils l'ont réparé, puis il est retombé au même endroit. Exactement. Je pense que les slushs, je sais pas où ça avait tombé là. Puis là, ça avait renfoncé, puis là, ça a plus renfoncé. On avait dit que là aussi, ça avait renfoncé. C'est donc pas réparé, mais c'est moins grave. Ok, anyway, le projet, tel que convenu, je cherchais le spot idéal pour mon projet de réparation de nid de poule en mauvaises herbes, bonnes herbes dans le fond. Ah, c'est ça, regarde. C'est là que ça va tomber. Ah, vraiment tout mis du coup, c'est comme du. C'est ça. J'avais mis l'affaire pour le tour de vite. Et j'ai mon gazon ici que je vais après. J'ai trouvé il y a quelques minutes, 1 heure environ, un carré de faux gazon qui va aller pour qu'on arrange droit. Et mon spot de mauvaise herbe que j'ai déterré sur Hochelaga à Técart, terre que je m'en vais mettre direct là avec du bon vieux styrofoam, pas de densité, puis de tapis, voilà. Et ben voilà, check bien ça.